Bize dondurma mı aldın? Evet. Ederiz. Süreyim. Var bakalım. Teşekkür ederim. Babama da bana da babama da bunlar. Tamam. O zaman dolaba koyalım onları, olur mu? Babanınkisini dolaba koyalım. Tamam bu. Biri sana, biri bana, biri nenene, biri babana. Evet. Biz buraya saklayalım. Tamam. Buraya karşına bunlar. Tamam. Bana bu bondan aldı. Bu şey. Poşeti ver bana. Ana. Açabiliyor musun artık sen? Açılıyor. Aç bakalım. Açıyor. Şimdi açtı. Yok, gelmez bu tarafa. Güzel.
seni gönlüme bağlamışım. Ondan da olur. Zaman tutuyor. Ay benim. Çocuk da bir kasa üstüne de korktum tutar. Benim. Onun bebek arabasını getirir misin? Nerede? İçeride. Battaniyeyi de ser içeri. Yarın onlar hep kendiler şarkı. Yok ya gelmezler ya. Ana itiraf et. En sevdiğin torunum bu. Hayır. Ama tabii gözümüz bunun üstünde daha çok. Hangisine? Ver bana. Expert geldi. Devlet geldi. Evet. Hamur böyle sizin. He. Özellikle araba arası attık. Öyle gelemedik. Evet. Aşırı köyleri gezdik. Bütün evleri gezdik. Yan bahçeye baktı. Aşağıdaki sarı tarafını çekti. Yan bahçeyi çekti. Ondan sonra bir köprü var. Köprünün yanında 2 parsel var. Sahil yolu parseller var. 2 parsel oraya var. Ona baktık. Bir de 21 dönüm olan Sütlüce dere boyundaki. Sütlüce dere boyundaki oraya baktık. Oraya baktık. Konum haritada orayı gösteriyordu. Ben yine de diğer tarlaya da gittik. Cumali'deki tarlaya da gittik. Orayı da gösterdim. Ben orasının fotoğrafını da çektim. Ya bu küçük mü sanki? Şu domatesleri bitirsin neden gideceğiz? Evet, o zamana kadar baban da gelecek. Akşam onu beşiklere götürdüm. Bugün bu akşam kızını partiye getireceğiz.
herhalde yüzüğüne biber miydi öyle bir şey? Ama Duman nasıl? çok iyi valla. Benim tarladakiler iyi. Yükselenler. Senler iyi mi? İyi. Ya kenteler de çok iyi de. Anne ne yaptın sen ya? 7. Hadi bakalım. Sen de tamam dur aradan atma tamam mı? Havadan atma. Kaldır, kaldır. Ne oldu? Şimdi bu salça daha tatlı olacak. Balım yapıyor ya. Demedi yapsın bunları. Hı?
Evet, salçalarımız bitti çok şükür. 16 büyük birer kiloluk şişe. 16 tane de küçük yarım kiloluk şişe çıktı. 3 tane de şöyle büyük 2'şer kiloluk zeytin şişesi doldu. Yani toplam 35 kilo salça çıktı arkadaşlar. Allah bereket versin. İnşallah hayırlısıyla kışa yemeği nasip eder Rabbim. Bu videom da bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Sizlerden destek bekliyorum. Bir dahaki videom biber salçası ve tarhana yapımı olacak. Hayırlı günler.